Dulu setiap pagi Mimin harus keluar cari es kiloan buat jualan. Kadang esnya habis, kadang cepat cair di jalan. Bayar ojek buat angkut, tambah biaya lagi. Belum lagi kalau esnya kotor, minuman jadi nggak enak. Tapi sekarang berkat ice maker machine, Mimin bisa bikin es sendiri di rumah atau toko. Es bening, higienis, dan siap dalam hitungan menit. Oh my Buat God. kalian UMKM minuman, mesin ini membantu banget.